Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg, uwchgynhaliol uned 1, priodweddau, logarithmau. Gellir diddwytho rhai priodweddau pwysig ar gyfer logarithmau o'r rheolau indexau, rydyn ni wedi gweld o'r blaen, ac o'r ffaith bod x sy'n haflu a i'r pŵer p a log x i'r sail a yn haflu p yn ddatganiadau cyfatebol. A i'r pŵer a log sail a yn gwrthwneud i gilydd. Felly dyma'n reolau indexau ni, dylen ni fod yn gwybod o blaen. Tybiwn nawr te, ni'n mynd i brofi rai o'r reolau yma. Tybiw bod log x i'r sail a yn haflu p, a bod log y sail a yn haflu q. Felly, mae x, mae hynna'n gyfatebol i ddweud bod x yn haflu a i'r pŵer p, hynna'n gyfatebol, a mae y yn haflu a i'r pŵer q. Os nawn ni nawr lluosi x ac y, ni'n mynd i lluosi a i'r pŵer p gyda a i'r pŵer q, a gan bod y sail yr un peth, ni'n gallu ado'r indexau. Felly mae hwnna'n golygu bod gyda ni x lluosi y yn rhoi a i'r pŵer p plus q. Felly, cymerau log y bob ochr eto, felly log sail a x y yw p plus q. Ond mae p yn haflu log sail a x, a mae q yn haflu log sail a y. Felly dyma ni un o rheolau logs. Os ni'n ado doi log ar wahân, dyma bod yr sail yr un peth, mae'r un peth a lluosi nhw tu fewn y ffwythiant log. Un o rheolau arall, eto gosod p yn haflu log x sail a q yn log y sail a. Felly tro yma, i ni'n mynd i newid nhw mewn iddi indexau, ffurf index, a wedyn tro yma ni'n mynd i rhannu. Felly ni mo'n rhannu x gydag y, hynny yw rhannu a i'r pŵer p gyda a i'r pŵer q, a yn ôl reolau indexau, ni'n tynnu'r index. Wedyn, mynd ni nôl i'r log. Felly a i'r pŵer p minus q yn golygu bod log sail a x rhannu y yn haflu p minus q. Ond ni'n gwybod p yn log sail a x a mae q yn log sail a y. Felly dyma ni rheol arall. Tynnu doi log, dim ond bod y sail yr un peth, mae'r un peth a rhannu nhw tu fewn y ffwythiant log. A mae un arall gyda ni. Felly dim ond un, ni'n osod log x sail a yn haflu p. Mynd â fe mewn i'r ffurf index, felly x yw a i'r pŵer p. Nawr, os cymerwn ni enfed pŵer y ddau ochr, mae x i'r pŵer n dyn ni, yn haflu a i'r pŵer p i'r pŵer n, a rheolau log, rheolau indexau, fi'n gallu lluosi'r pŵer. Felly mae a i'r pŵer n p dy fi, neu p n. Cymeryd y log nôl, felly log sail a x i'r pŵer n yw np. Ond ni'n gwybod bod p yn log x sail a. Felly dyma rheol arall sydd gyda ni. Log x i'r pŵer n yn golygu fi'n gallu dod â'r pŵer tu fas y ffwythiant log a lluosi fe gyda'r log sail a x. Felly mae tri reol dyn ni gyda'r un gwreiddiol. Felly mae 4, un sy'n dangos y ddau ddatganiad sy'n gyfatebol, a wedyn un ar gyfer adio logs, un ar gyfer tynnu, a un ar gyfer y pŵer. Ond, mae 2 arall hefyd, dylen ni fod yn ymwybodol o. Ni'n gwybod bod a i'r pŵer 0 yn 1, felly mae log 1 i'r sail a, unrhyw sail, hefyd yn 0. Log 1 yn 0. A wedyn a
yr un peth â a i'r pŵer 1. Felly os ni'n cymryd y log, bydd log sail a o a yn 1. Log sail unrhyw beth i unrhyw beth yn 1. Felly mae'r ddau yna yn bwysig. Dyma'r 4 rheol sydd gyda ni. Os edrychwn ni ar rhai enghreifftiau ar sut i ni'n mynd i ddefnyddio y rheolau yma. Gynta gyd yr enghraifft yma, heb ddefnyddio cyfrifiannau, symleiddiwch y mynegiadau yma. Felly mae'r ddau o nhw ar un cynta yma, mae'r ddau nhw'n log i'r sail 4. Felly defnyddio reol 4 gallai fynd ar pŵer yr rhif sy'n o flaen y log mewn fel pŵer yn log 2 log 6 i'r sail 4 yn mynd i fynd yn log 6 sgwâr i'r sail 4. Maen nhw'n nawr yn ddoi o nhw yn log sail 4. Ti angen tynnu, gallai ddefnyddio rheol 3 i rhannu nhw. Felly, naw rhannu 6 di sgwirio sef 36. A mae hwnna'n canslo i roi cwarter. Felly, log sail 4 cwarter sydd gyda ni yma. Ond, mae hwnna'n mynd i fod yn hawl i -1, achos mae gyda ni fan hyn log sail 4, 4 i'r pŵer -1 yw yn cwarter ni. Felly, mae -1 dyn ni fel gan bod log sail 4, 4 i'r pŵer rhywbeth yn dod ar maint tu fas. Felly mae -1 dyn ni fel yr ateb fyna. Ar gyfer B, mae dyn ni log 81 saith 5, rhannu log 3 sail 5. Na does dim reol dyn ni ar gyfer rhannu log yn benodol. Felly mae rhaid newid yr 81 mewn i log 3 i'r pŵer 4 dy sail 5. A wedyn gyda reol 4, fi'n gallu dod ar pŵer mlaen. Felly mae 4 log 3 i'r sail 5, rannu log 3 i'r sail 5, a mae'r ddau yna'n canslo gadael fi gyda 4. Enghraifft 2, mae 2 rhan yma hefyd. Felly datryswch yr hafaliad, ni angen dod o hyd i T yn yr un gynta ac Y yn yr ail un. Felly mae 2 ddill dyn ni yma, os gan eich cyfrifiannau chi'r botwm log unrhyw sail o unrhyw rhif, gallwn ni ddefnyddio hwn, felly 7 i'r pŵer T yn hawl i 200. Felly mae angen dod ar 7 y T lawr, felly mae T yn mynd i fod yn log sail 7 o 200, a ni'n gallu gwthio hwnna mewn i'r cyfrifiannau, a ni'n cael yr ateb 2.723. A'r un peth ar gyfer B, dod ar pŵer, cymryd logs a ddau ochr i'r sail 5. Felly mae 2x minus 3 dy fi yn hafel i log 70 i'r sail 5, a fi'n gallu defnyddio'r cyfrifiannell i ddod o hyd i hwnna. Mynd ar 3 draw ac adio fe, a wedyn rannu gyda 2, a ni'n cael 2.820 ar gyfer Y. Gwneud hwnna to nawr, os nagos y bwtwn log i unrhyw sail dyn ni, gallwn ddefnyddio'r bwtwn log sy'n rhoi gwerthoedd log sail 10 i ni. Felly, cymryd yr un gynta, cymryd log sail 10, neu log o ddoi ochr. Mae'r sail 10 yn cael ei ddefnyddio fyna fel just log. Felly log 7 i'r pŵer T yn hawl i log 20. Gallai cymryd y T mas, y pŵer mas, gyda reol 4. Felly T yn hawl i log 7. T log 7 yn hawl i log 200. Rhannu dy log 7, a ni'n cael 2.723 fel gynnau. Ar gyfer B, eto, cymryd log 2 ochr, cymryd y pŵer lawr, felly 2y minus 3 lliosi log 5 yn hawl i log 70. Rhannu dy log 5, dod i fewn y cyfrifiannell, bwtwn log yn unig, cofiwch nawr, a ni'n cael 2.6397, adio'r 3,
rhannu dy 2, a ni'n cael 2.82 i ddau ledigol. Enghraifft arall, profi nawr bod t yn hafel i log 15 dros log 1.8 yn datrysiad o'r hafaliad yma. Nawr log sail 10 yw'r rhain, felly cymeryd log sail 10 o bob ochr. Dod â'r pŵer lawr, felly t plus 1 log 5 yn hafel i 2t minus 1 log 3. Casglu, ni angen t. Felly casglu'r termau yn t ar un ochr. Lluosi mas gynta. Felly t lluosi log 5 plus log 5 yn hafel i 2t log 3 minus 1 log 3. Dod â'r t as un ochr 10 am bod ni'n mynd i fod yn positif. Felly 2t log 3 minus t log 5 yn hafel i log 5 plus log 3. Adio logs, tynnu'r t mas ar ochr 10, adio log ar yr ochr chwith, ni'n defnyddio yr ail reol, felly ni'n gallu cael log 5 lluosi 3, sy'n log 15. Ar ochr 10 tu fewn y braced, fi'n tynnu logs, ond mae gyda fi 2 o flaen y log yma, felly mynd â hwnna mewn fel pŵer, felly log 3 di sgwario minus log 5, sy'n log 9 minus log 5. Nawr fi'n gallu rhannu, a fi'n cael log 1.5 ar yr ochr 10 tu fewn y braced. Gosod rhywun yn ôl, a mae gyda fi log 15 ar ochr chwith yn hafel i t log 1.8, rhannu dy'r log 1.8, a ni'n cael yr ateb ro'n ni angen. Enghraifft 4. Darganfyddwch gwerth 2022 i'r pŵer 2023, gan roi'ch ateb yn y ffurf safonol yn gywir i 3 ffigur ystyrlon. Mae rhifau yma yn mynd i fod llawer i fawr i'r cyfrifiannell, felly ni'n mynd i ddefnyddio ffurf safonol. Felly, bod i x fod y rhif ni angen, cymeryd log o'r ddau ochr, gallwn ni gymeryd ln, ond cymeryd log y ddau ochr newn ni tro yma, dod â'r pŵer lawr gyda reol 4, felly 2023 lluosi log 2022, a mae hwnna yn rhoi i fi y gwerth yma. Dod i'r hynna yn y cyfrifiannell a mi'n cael yr ateb yna. Nawr, ni'n mynd i wahanu hwnna, dod i fe mewn i'r pŵer, felly x yn hafel i 10 i'r pŵer yna. Ni'n mynd i wahanu hwn mewn i 10 i'r pŵer 668 plus 0.595269. Felly mae defnyddio reolau index, gallai tynnu yr hynna lawr, gwahanu'r ddau pŵer yna, cael 10 i'r pŵer 6687 lluosi 10 i'r pŵer 0.595269. Felly mae'r darn yna yn y ffurf safonol, gweithio'r darn ar y dde, allan ni'n cael 3.9379, felly mae'n rhif ni bron yn ffurf safonol, dod i fe mewn i 3 ffigur ystyrlon, a mae 3.94 da ni, lluosi 10 i'r pŵer 6687. A dyna ni y flas a defnyddio rheolau logarithmau.